بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, бусалба вежарий, йижарий. Вай тахана бен болу хьехам عن الدعوة إلى الإسلام, бусалба дине кхайкхарх лаьцна, бусалба динехь и довзийтарх лаьцна хьехам хир бу вай. Дала Къуръан чохь аьлла: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. АллахӀ Дала боху, Ӏазза ва Джалла, шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: Ша адамаш, жинаш кхоьллина ма дац, шена цаьрга лолал, Ӏибадат дайта бен. АллахӀ Дала шена Ӏибадат дайта, шена муьтӀахь хилийта кхоьллина ду вай. Дала Къуръан чохь кхечу суратехь, сурат Ал Ӏимран олуш долуш суратехь аят далийна: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. АллахӀ Дала боху, Ӏазза ва Джалла, оцу сийлахь хилла долчу аятехь: Шух Дала шу кхоьллина, Мухьаммад-пайхамар уммат, Мухьаммад-пайхамара уммат Дала ша кхоьллина ду боху вай, диканиг ала ала, диканиг де ала, вониг ма де ала. Дикане кхойкхуш хила дезаш ду шу боху. И дикане кхойкхуш волу стаг, ша и дика дан а деш, ша вочух ларлуш, нахе диканиг де а олуш, вониг ма де а олуш волу стаг, وأولئك هم المفلحون, декъала хилла берш уьш бу шуна боху. ТӀаккха и дӀаалар кеп муха хила еза, оцунах бу-кх вай таханлера хьехам. Бусалба дин вай леладечу хенахь вайна кӀеда-мерза, хаза, дегӀан аьхна, дегӀанна хьан унах цӀена долуш, ша цӀена долуш ду вайна бусалба дин. Оцу кеппара ахь нахе дӀакхайкхочу хенахь а, нахе ахь бусалба дине кхойкхучу хенахь а хаза кхайкхо дезаш ду ахь иза. Цундела Дала Къуръан чохь аьлла-кх, Ӏазза ва Джалла, шен сийлахь хилла долу аятехь: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Хьайн Делан некъе, дин ал-исламе, хьо кхойкхуш волчу хенахь, хьикматца, кӀеда-мерза хиларца, хаза аларца, хьайна тӀехь масал гайтарца, иштта кхайкхалахь нахе, والموعظة الحسنة, хаза хилла болу хьехамца кхайкхалахь аьлла. Бусалба дин ша кӀоршаме дац, бусалба дин ша къиза дац. Бусалба дин хаза а ду, кӀеда а ду, мерза а ду, и шен хазаллица ахь нахе дӀакховдийча, наха дӀалоцуш ду. Цундела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сиратехь, шен дахарехь вайна хьагайтина кӀеда-мерза хилар а, шен масалца хьагайтина. Дала Къуръан чохь а: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Боккъалла а шуна оцу Делан элчанехь хаза масал дара шуна боху. И хаза масал хилар хӀун ду аьлча, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏибадат дукха деш хилла цо, Делах кхерар тӀех совнах хилла цуьнан, Далла муьтӀахь хилла иза, нахаца а, шен асхьабашца а кӀеда-мерза а хилла иза. Дала Къуръан аятехь, Ӏазза ва Джалла, АллахӀ Дала шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь хьахадина, иза шен асхьабашца кӀеда-мерза хилар. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فبما رحمة من الله, Делера къинхетамца, لنت لهم, оцу хьайн асхьабашца, хьайна гонах болчу нахаца кӀеда хила хьо, мерза хила хьо цаьрца боху. Хьо нагахь санна кӀоршаме хиллехьара, хьо дог чӀогӀа долуш хьо хиллехьара, хьо цаьрца сий доцуш хиллехьара, тӀаккха хьуна гонах болчара дӀакъаьстар бара уьш боху. Цундела вай бусалба дин дӀакхайкхадечу хенахь, и цуьнан хаза хилар, и кӀеда хилар, и мерза хилар, марзаллица дӀакховдо дезаш ду вайна. Къизалла яц бусалба динехь, бусалба динехь кӀоршамалла а яц, бусалба динехь нахана хало яр иза а дац. Делахь хало яр аьллачу меттехь нах нийса кхетийта боху вай, бусалба дин хьаделла долуш йолу шен бакъонашца лардеш хила дезаш ду иза. Нахана паргӀато йо вай аьлла, ламаз тӀехь дац баха йиш юй вай? Яц. Нахана паргӀато йо вай аьлла, Дала хьарам динарг хьанал дан йиш юй вай? Яц. Хаза хилар, кӀеда хилар хӀун ду аьлча, хьайн дегӀаца нахана масал гойтуш, Дала Къуръан чохь, Делан элчан суннатехь ма-хиллара, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь бусалба дин леладар ду. Иштта нахе дӀакхайкхадан деза вай и, къизалла дӀа а яьккхина, хаза хиларца, кӀеда хиларца, оьзда хиларца. Оцо гойту вайна, ахь иштта и дӀакхайкхийча, наха бусалба дин тӀелоцур долуш хилар. Дала ийманехь, исламехь Дала нисдойла вай, ладогӀарна шуна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.